Kardom. Neli Jitan Phangcho Jyoti Presents YouTube achatai along pen. Labangso video neli non selam pen nanglitum aphan kapaklang ponthu abang ke lalo. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang kaiketa ngai meeting along ningje, neke party dhorom plakple pusi alangli pu. Madu kesung keduk tame neke rapdunji aphan chesik dinglo. Lake kaiketa alangli ningjelo. Si halabangso video along neli kaningje pon alamthe abang ke, pini Smartson Kronjang APHLC IT cell pinak pen apot, BJP kalidet apot, alangliphan ke pini akeso kesung alangli rat achatai along chepaklang det ta pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke kepidun kepajirdun ave pu alamthe aputhak neli kasorsar pon pado ponlo. Lapen neli Facebook along tame alangtum akeso kesung ahut komane ning keme abang rapdun tha pusi neli haladak Facebook along tame post pilo. Lasi longni achatai along tame alangtum akeduk kesung neli paklanglo lapen pachini ponlo. Neli YouTube along laso video aputhak neli kaselam along inut BJP alongsi kedobom Mensing Killing pu alangli neli YouTube achatai along comment nangketokdun do. Kemesen alam ketokji kali, kapinremdun alamsi ketokdun. Bang keduk kesung ahut lason kapinremdun lapen kelang un-edun, lason alam kaningje lapen aning kamatha ke kopisi pudampo? Inut Jemsing Killing aning keho thektik pusi Karbi Anglong social media along alangli ning kalangno alam chepaklanglo. Lahenlo Jemsing Killing ketok alamthe. Alangli ketok alamthe lapu-anlo, Arnam ke badu aphanta kangsai isivetlo. Papun pen jongsi kelong atangka pulote kedamji ta lasonlo. Lasi bang aphan kipudun kejongdun ta aphrang munthi pensi pudun nangji, jongdun nangji. Lapu-anlo alangli neli YouTube achatai along Smartson Kronjang atum akesung akeduk alamthe aputhak video kepi ahut alangli nangketokdun alamthelo. Lasi Jemsing Killing aphan neli labangso achatai along pen angno kepacheleji aphansi labangso video selamlo lapen alangli ketok a-comment alamthe lamvoi kepiji mate karju kangtungduk abang ke lalo. Jemsing Killing, labangso comment along pen ne nangphan nangkipuji lapen rat athengno nangkarjuji ke lapulo. Nephan klardak pen nangthantha. Nang isi alamthe kaningje ke mesenlo je Arnam ke badu aphan tame kangsai ke isivetlo puke. Lake ahoklo, Arnam ke badu aphanta kangsai isivetlo. To thik ase. Smartson Kronjang papun pen kaike tame amethang kereng aphan tangka kiri, tangka kehang, tangka kadokai, komat along lapen komantu arni lapen konat adimsi alang papun pen alang kerengji aphan tangka kiri dam ma, tangka kehang ma, tangka kadokai ma. Alang papun pen plengset pensi tangka kechepalong ajoinesi non alangtum kesunglo, Arnam kangsailo pu nang kipudun thekser lapen kejong thekser lapen nang kachinidet ke komantusi alang tangka kepalongji aphan kachobai kachokai pen, chongthui chobai pen, lapen bidi kanglim kehingno dak abidi pen tangka kepalong atovar nang kethekdunlong komantu ma? Nang thekdunlong lapen nang chinisi non alangtum akesung ahut, akeboidet ahut, me-unji ma, meme ma, tangka poisa pen kave pen chenglok, laso akesung ahut, akeduk ahut, nang laso comment kipidun je papun pen kelong atangka ke kedam ta lasonlo pulo. Lasi non alangtum tangka dampikji je atumi ne pachini pulo, 4 lakh, 5 lakh anbak atangka nangji pulo. Tangte labangso alamthe aputhak nang chinisi alang pa pen kelong atangka an ke non keso chelang-i nangkoklo pusi nang kipudam. Apotsi neli labangso alamthe aputhak nang Jemsing Killing, Labangso comment alamthe aputhak neli nangkarjuji abangke, nang comment tu si Ismarson Kronjang amethang kerengji aphan, amethang kechoji aphan hem kachikim, lahai aputhak tame pap pen loksi alang ke tangka kiri, tangka kepalong, chongthui chobai pen loksi tangka kelong pu nang kipu thek. Lapen labangso apap pen apotsi non arnam kangsailo lapen alang tangka do-an ta non keso chelang-ik nangkoklo pu nang kipu dam. Lasonsi nang arbok nangkok pu nang ketok amatsi lapu ke. Lapen alang Tuliram Ronghang aphan punon apak aphan non BJP atum aphan corruption aputhak kejongdun kipudun, laso aputhaksi apap kacherolo, lasi arnam kangsaisi keso kipilo pu nang kipu. Laso comment si nang ketok. Tangte neli nang arjulang. Pini BJP atum corruption keklem, Karbi akhei aphan keduk kelak apharman, pini council pen rong keduk kelak atum aphan kipi aphan, sorkar pen kipi aphan, la do-an kepanglim pen kipudun, rat aphan pinangji, keduk kelak aphan pinangji pu Ismarson Kronjang kaike tame Facebook along, YouTube along tame kipudun aputhaksi alangli pap kerusi non keso kecholonglo ma? Tangte nang arjulang to, Ismarson Kronjang abangke lahai kipudun apotsi apaplo pusi nang pulo. Tangte BJP along kedo a-Karbi atum pini CM Tuliram Ronghang aphan punon Team Karbi Anglong atum aphan lam-ethe ta kejuno pupe pinlo, sorsa se pinlo. Ante nang pu-un ma je BJP atum ke CM Tuliram Ronghang aphan pupedet apotsi kesung avedetlo, keso avedetlo, se chelang joklo, kithi avedetlo, netum plangsoilo, nang pu-un ma? Kesung ave ma, keduk ave ma, se chelang jokplot ave ma? Keso pen kithi avedet ma BJP atum? Non Ismarson Kronjang alangli BJP aphan kejongdun kipudun apotsi non alang ke arnam kangsailo pu nang kipu thek. Lasi arnam ke political party along ke nang chebhongdunde. Nang akaprek pen alam pen pu tame ta arnam kangsai pu ajat abangke lahai aputhak ke nang sai kali. BJP aphansi kangsailo nonke. Lasi nangli nang Ismarson Kronjang aphan laso aputhak nang kipu abangke lake chokche. Nang chematha pametha lapen nang phu atarlok matha pametha. Nang labangso achatai along pen nangphan Jemsing Killing aphan nangpuji abangke nang BJP alongsi kedolo apot nang sungse pinangji. Nang dukde pinangji. Lapen nang kai kali mo nang su nang su akai tame nang BJP alongsi kedolo pulote nang se chelang jokplot nangji. Badu ta sungsedetji, nang sopo lapen nang sopi lapen nang methang ta nang sungsedet nangji. Ako kesung ta chelonlo. Nang BJP along kedo ke sungsedetlo puke, sungselo puloke. Nang nangpap avedetlo ke, nang BJP along dolo nangpap avedetlo. Ismarson Kronjang ke bang aphan kipudun thap, kipudun phru kejong thap apotsi, lapen pap pen kelong atangka apotsi alang non arnam kangsailo pu nang kipu thek. Lasi nang komantu si Ismarson Kronjang amethang kechoji atangka, kelong atangka, hem ri kachingki punon, dokai daro pen lok, chongthui chobai pen loksi tangka kelong, laso atangka kachibi apotsi non arnam kangsaisi se chelang nangkoklo. Alang kelong atangka anta nonke chepadam nangkoklo pu nang kipu abangke nang klardak pen kali pute social media along setame nang lam klar chipi nangpo. Lake nang ketoklo pu aling kali. Nang ahirjume hangpidunnon. Pivek tu aphan kali ke. Rapvek tu aphan kali ke. Bang mebomlo, non ta rapbomlo. Lapen isi ako neli labangso achatai along pen kepaklang ponsi abangke Facebook along. Neli Facebook along, neli Ismarson Kronjang akeso, akesung alam post lo. Lata BJP amonit lo je Open Bahai pu hadak Facebook along ketok ke nangpaklang ponpo. Open Bahai pu kipu abangke lapu-anlo. BJP aparty aphan kipu onglo, apap kacherolo pusi pu. Alang kachetok ke jumisen Open Bahai pu. Setame alangli ke open kalilo. Non abangke close lo nonke abangke. Lasi neli channel achatai along, neli Facebook along labangso comment nangkepi aputhak tame neli lam kevoiji ke lapulo. Party kejongdun, party aphan complain dun apot le Ismarson Kronjang keso kesung pulo tangte BJP along kedo atum an ke BJP aphan chisorsar si pinlo, BJP aphan pupe pinlo. Te kopi apotsi se kechelang chonpro? Pini hospital plengset. Ason ason, arlong akeso punon, cancer akeso punon, paralyze akeso punon, kaprek kaprek, kidney akeso punon, kidney stone punon, arlong akeso do-an ta pini se kechelang. BJP along kedo Karbi atum ta pi apotsi ke-ong arelo. Lasi neli la Upen Bahai pu kachipu abang aphan labangso comment pen ketokji abang ke, nang BJP along do apotsi nang sungse pinangji. Nang kesung avedet nangji. Nang kai along lapen nang somar along. Nang ahirjume kipidunji kali, lapen aning kapethedunji kali. Tangka pimo visita, nang thekloklo. Nang Facebook nang chinilo. Tangte nang lam kimi aning kapethedun alam ta nang ningje selet pik ma? La-an aning kehingno, lapen la-an angthing kelangno ma? Nang character la-an kehingno ma? Nang kesung keboi ahut ba nangkepudun tot, nangkepudun phru, nang apinremlo, apap apotlo, ajat apotlo, kechokche apotlo pusi nangpudunlo, nang charjulong te, nang nangning dukdedetji ma? Nang nangning oi-edetji ma? Monit atum la-an iphan kalang selet ma pu nangning kachiduk avedetji ma? Lasi lake nang inut monit pute nangthin keme abang chepaklangtha. Lapen choro nangji Clearson Timung. Alang ke non la YouTube a Facebook along nangpidunlo je alang ke comment keme si ketoklo. Alang ta BJP amonitlo. Lasi a comment ta nangpaklang ponpo, alang ke BJP a symbol mir apu pudum phoi si bi pamelo. Lahenlo. Alang ketokthu abang ke jumepik. Clearson Timung ke alang ke ning kemesen, Karbi akhei kachinghon duk do apotsi alang ketok lahenlo, nanglitum like tha alang ketok a comment. Clearson Timung ke lapu henlo, meji lapen arnam ahirjume nanghangpidunlo. Kardom. Lasonsi alang lake ketokdunthu. Lasi aning angthin kemesen atum ke lasonlo. Alang ta BJP amonitlo. Alang ta theklonglo Ismarson Kronjang ke BJP aphan penang an corruption aputhak kejongdun do, kipudun do puke alang ta chinilorlo. Kaike ta social media along kelang abanglo. Lapen chinilo. Seta alang ke lahai aphan matha damdesi, party ke party alamlo, political political alamlo. Ta kesung keboi ahut ke alang pinrem atum aning hanghe si arnam ahirjume si kehangpidun. Oi, lason nangji ke mati di. Lahenlo monit aning angthin puke. Alang akeduk kesung ahut ta mo monit atum alangphan kangjinso-dun plengsetpo. Seta Upen Bahai pu ason thak, Semsing Killing pu aphan ason thak ke mo alang keduk kesung ahut ke rat atum putotdet si nangpo. Rat atum komatlo kangjinso abang doji lapen laso kipudun tot, laso kesung ahut kapinremdun ke alang along mo leledetji ma laso kesung. Akaprek pen alangli chechak nangledetji ma la. Lason nangji monit atum ke je Clearson Timung akamatha ason nangji. Alang ta BJP amonitlo. Pu Ismarson Kronjang ke alang ke APHLC amonitlo. Tangte keso kesung ahut ke kipudun tot, kipudun phru, lason aning hanghedetlo. Apotsi alangliphan chorolo. Si Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang ke Ismarson Kronjang akeduk kesung alam social media along chepaklangdet ta pini party kepathe pen ajok alangli rap ingtungtedetlo. Alang aphan rapji pulote BJP along damra phutup chikup nangpo, muffler vak nangpo, ante ke Ismarson Kronjang aphan abang ke rap thekthe, lasonsi kematha tahaipo. Seta inut BJP IT cell keklem abangphu Longkiri Tisso ke alangli ke aning keme kamatha keme pen apotsi alang BJP along IT cell klemchot abangphu seta, kipu tolamli CEM Tuliram Ronghang along chongdat chot abang seta, alangli ke Ismarson Kronjang ke APHLC IT cell lo pu chinilor seta alang ke party ke party alamlo, political political alamlo, Karbi alam si chinghon nangji pu ajoine alangli ke Ismarson Kronjang aphan amethang akhi pen chipidunlo. Jo lapuson akamatha keme abangphu ke Karbi Anglong arat athengno lapen kadokave ta choro nangji. Lapen inut dolang, neli paklang ponthuji abang ke lalo. Alangli dokan chobi chot atangka si Smartson Kronjang aphan kacherapdun. Nanglitum aphan nangpaklang ponpo amonit lahenlo. Alangli ke kulat asap o chobi chom kachijor apoisa si alangli ke keso atum aphan cherapdunlo. Alang kerapdun ong-u tahai ong-edet tahai ta ning keme angthek kachinghon angthek ke alangli kulat chobi chot tame alang rapdunlo. Lapen dopik inut angjir tame rapdunlo, 500 anta rapdunlo, 100, 200, 300, lapen 500 kerapdun abang dopiklo, neli aphoto ke nangpaklang et-edetpo. Seta BJP atum sitame kemesen aning kamatha atum abang ke party dhorom plakplepe pen kerapdun alamthe si neli nangtum aphan nangpaklang ponchotlo. Lalo lasi neli pini labangso video kaselam abang ke bang keduk kesung keboi kephu ahut ke party chipu nangne, dhorom chipu nangne, kesung angdeng ke isivetlo, arnisi nangkelar chotlo. Pini ke nangli alongsi kesung nanglelo. Tangte penap ke neli along tahaipo. Lapen pini ke nangli son thipo, penap ke neli tahaipo. Jo lasonsi arni nangkelar chot kesung keboi ke. Lake kesung keboi pirthe along ke nang pap amonit ta kesung ke pirthe athak ke chechak nangpo. Dhoromi kedo amonit ta pirthe athak ke kesung ke lake chechak nangpo. Lapen pap amonit ta thipo, lapen dhorom amonit ta thipo. Pap amonit ta pirthe along kesungji lapen dhoromi le kedo amonit, Arnam aphan kekroi thirklong amonit ta pirthe along kesungpo. Tangte kesung ahut chiputot nangne. Tangte non Jemsing Killing ason athak kesung keboi kephu ahut si kepuduntot kapinrem pulo tangte, alang along mentu arnisi kesung leji. Halaso ahut alangliphan jongsi kapinremdun keputotdun te alang ko-ansi aning aduk dodedetji. Ko-ansi alangli aning chi-oiji. Je ne kesung keboi ahut la-an nangkepudun pu. Alang ta aning doji. Alang ta nangleji, alang along ta kesung. Lasi bang kesung keboi ahut abang ke alang ta ningjejedet nangji. Ephrang alam munthi pame si bang aphan jongdun nangji pusi alangli Smartson Kronjang aphan kepulo. Jemsing Killing abang ke. Tangte alang chechiniji ma? Ne kesungse lo pu alang chipu thekji ma? Lasi alang ta chechinine pin, mo ne so-arni akesung kaprek ne long nangleji pu chechininedet apotsi non Smartson Kronjang akesung ke alang ta kepudun taplo. Lake alang ta kilulo. Lalo, lasi labangso video nanglitum un-an ke share tha. Pachele tha la. Lapen open bahai alang pulo BJP aparty aphan kesorsar ongsi apap kacherolo pu. Tangte nang BJP along kedo abang nang sungselo ma ante? Nang kesung avedetpo ma? Nangphan nangtangtedetpo ma, kesung nangtangtelo ma? Akejoi loklo ma nangketangji? Comment nangketokdun kechokche apotsi neli labangso video selamlo. Lasi labangso video nanglitum un-an share tha, lapen kelangme atum tingni pen pen subscribe tha. Kardom.